Thank you. Happy New Year. Christmas. Time pass क्या करेगा? ये बोतल कार्टून उठा के। Hello everybody, Argentina fans khan. Acha, etia toh Argentina aro Croatia la match jai ase, aro moi ete khara hoina ase vlog banabo koina. Acha, it's 1:45 AM aro moi etia street te jaina homeless manu khan ke visit kuribo koina ase, aro tahan kinka gumai na inia winter season te, aro what tahan la condition kinka thakibo na, aro tahan kina hoina guma hoina thakibo na koina moi visit kuribole jabole ase, aro tahan ke visit kurina ekta ekta socks dibo, because moi bi eku dibole nai. Hoile bi last time ekta money pot bangaise aro ta utilize kurile ase de 640 pra moi kiman te olop chumti kumti hoina poisa tu paise, aro etu kumti poisa tu utilize kurina kiman jon ke modot kuribo koina ekta challenge nisna, bet nisna kurise. To aji tu time ahi jaise etu video banabo koina. Ahibi sai lobo video tu. Aro apni Argentina ke support kurina thakise koile, please like button mar dibi de. इधर पे इतना ठंडा है आजकल। ठंडा है ना? नहीं ठंडा है अंकल? इसी ठंडा है ना? इधर पे रोज सोता हो ना? हम अभी कुछ नहीं है, काम धंधा नहीं मिल रहा है, इसलिए हम लोग यहाँ में बैठ के ऐसे ही टाइम पास क्या करेगा? ये बोतल कार्टून उठा के खा के चल रहा है। इसलिए देखिए, अभी आप आगे मदद कर दिया, हमको बहुत बहुत आपको धन्यवाद है। देखिए, ऐसा कपड़ा ओढ़ रहा है, ये कपड़ा से तीन आदमी बैठ के खा रहा है, इसलिए आपको बहुत बहुत thank you. सब हम कुछ बोल नहीं सकता है, इसलिए आप भी मदद किया, कुछ भी हो, मदद किया तो इसलिए आपको हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। हाँ, गरम कपड़ा नहीं है, ठंडा बहुत लगता है। हाँ, सारा रात सोने नहीं सकता है ठंडा से, बहुत ठंडी लगता है। क्या करेगा, দুখীয়া মানুহ, ল'বলৈ নোৱাৰে। গাটো কাঁপি আছে, এনেকুৱা লাগি আছে। आओ ना, आओ, तू भी आओ। खुश है ना? खुशी, खुशी। बहुत खुश है। चलो, ठंडा, ठंडा है? हाँ, ना, बहुत ठंडा है। अच्छा, बहुत ठंडा है ना? हाँ। अच्छा, चलो, बहुत ठंडा है तो पैर गरम होने से सब गरम हो जाता है ना? हाँ। तो हम एक एक सॉक्स देगा दे आप तीनों को दे। हाँ। चलो, हम बैग में रखा हुआ है, अभी देगा। आप लोग चूज करो दे एक एक। Khushi hoise gorom hoi kena. Apni khan gorom hoile ase de rati de na. Aro ki kori thake actually apni khan to? Ami khan to enei berai thake. Bottle carton bisare. Bottle carton bisare na? Hoi. Pai kena bishi khushi paise. Bishi khushi paise. Acha, moi la viewers khan kiba kotha kobo? Hoi. Kiba kotha kobi na? Hi, sob manu khan, enka kobi. Hoi, Merry Christmas, Happy New Year. Hi, sob manu khan. Merry Christmas. Hi. Socks लगाएगा? Socks लगाएगा? चलो, socks, socks पहनो, socks पहनो। हाँ, एक चूज करो, इधर पे भी और रहेगा। हाँ, लगा लो एक। इतना ठंडा है ना। हाँ, एक ले लो, एक ले लो। दो लेगा? चलो, चलो। So, winter time te enka la condition te tahan gumai na thake. Eku dibole napare condition toh. Moi ekta ekjon dikhise, oh, tate ekjon gumai ase de. Abi tai ke uthai dibo. I'm so sorry na, brother, nohoile bi kon ase. Tai gumai na ase, tai la gumai na thaka tu uthai dibole mon nai. But I'll be helping him. Tai ke gorom kuribole karne na. Alright. Choose kuri na lagai lobi ekta ekta na. Gorom, gorom wala la. ठंडा है ना, बहुत ठंडा है ना। Socks लगा लो, socks लगा लो, मोजा, पहन लो। bosta bohi na khai ase, sir. Eko nai. Hoile bi ki koribo? Dukh nimite. Are chor dakat koribo napare. Etu pora moikhan eneka kori na khai. Kuntu khushi ba? Etu lobo. करने के लिए sorry दे, हम आप socks पहन के रहे। Socks ले लो ना, एक ले लो इधर पे। हाँ, हम ना इधर पे ना ले लो, एक ले लो, गरम होने के लिए ना। Then, ले लो। Hello, बहन जी। Hello everybody. Moi la vlogging khotom hoise. Aro moi 30 pieces ana tu sob distribute kurina khotom hoise. Aro it's just a small na, olop choto moto nisna modot kuribo koina ola la ase. Aro etu 600 something moi amount paise. Etu sob utilize kurina na manu around 30 manu nisna etu, I try my best and etu ase. Aro tahan bi winter ahi ase aro winter te tu we all need warm clothes na. Etu karne tahan ke warm clothes bi, socks bi a part of the warm clothes ase, etu karne tahan ke dise. Aro yeah, ete khotom kori dibo moi la vlog. Aro thank you so much for watching my channel. Yeah, long live na.